Good morning everyone. Oko tak sakla bwsa twi yang sorok thangwi tongo bai song gari kanani. Phaibai khe oro. Bono gari boksai rw sinai to. Phungai bwchai. Mairok sai pailai kha borok. Ri chum chumui oko ready wngwi tabuk khe sorok gana si phaikha. Gari naisinglai tonglaio tabuk khe. Okay nai. Phaio bo bini babai baksa khe phaikha bamwi nakha. Omo hai khe dara. Tumi jabani, amra bai jabani? Cholo. Kaham maya da. Bini onnoposon phuru chwng thangwi chamani koi din swkang. Bo khe. Baba. Bai sono gari boksai hwnwi hwko. Ii, sakla bwsano phai. Sari. Tongmani ama. Hwnkhe amano mai chai di ang. Sari wanoni. Sari bai kha tamo. Khub tita sorai di baba. Sakla bwsano baba mai chai paikha, dadu chai paikha, nana bo chai paikha. Tabuk ani sakla bwsa bo chakha. Tabuk khe mama mai chakha na da. Baba. Mai chai paikha tabuk. Mai chai marang hantra hui twi haikha. Ani nong thutai odok disa ga odok disa jaya kha. Sakla bwsa. Tabuk rok hui tongo bisna o. Ama khe miya je sinjo warmani ri rok tikhlai bemani amoni tak khibiri nai. Pura khibnai ba ama? Oh, tono colour. Ha? Bujak to. War to khena bubu. Uwa phatar tikhlaijak onong na ani dihike. I bag o dai. Toni redi babu pore dustbin. Han tala khibi gai to. Thungwi tongo oro sakla bwsa. Bini bisa dada bai. Thutai rok tisai paikha. Tok sudu nok pharjanai tongo. Yang table manwi rok gus khai rwkha. Dressing table to haikhe tongo sob somoi, arte kunu gus khaijaknai kwrwi. Hwnkhe sakani manwi rokno, table sakani manwi rokno nori rwbaikha. Mo simi Mo ang bohok gas wng hinwi miya alu paratha twi chaphaiya diba ang nono phunukmani, khe abo se gas wngwi horo ino ma nungkha. Aboni sakla bwsani rini paper. Ama khe tabuk bondo no thanai, tini sukurbar bla, abono kamrok bai ready wngwi nakha, gate soi tongwi. Watwi wanana nai tongkha, sal megla wngwi kintu wara wayokha. Nang saisi paidar mane khore khore bisi kwlaikha. Ama hinkhe bondoro thangjak taphano phaiya, gonta kaisa kakha, tabuk tabuk tong 12:27, ama mono hai 11:15 o thangmano. Gonta kaisa laikha, taphano phaiya, sakla bwsa yang thunani bagwi muktwi phaijagwi tongkha, eng eng. Tabuk twi turu kheno sakla charina nangnai hinkhe. Songjaya khota, ama phaikhe songani bono khibi ang songwi maya khe ba, babu bazar thangjak, bobo gari twi kwrwi thangkha. Bulu bulu bulu. Baba puilo watwi kwlai bile ma. Paro ano sido watwi kwlai tongkha khorok khorok. Nora kopi baba ang kudi roi nai. Baba no twi tugui chari motwi rwkha na hindi bini khanga rok tamo wngwi tongbai kha. Nukha da? Yasko phwnangwi bini joto mari mari khai tongbai kha abono yasko rai rwgana bini yasko rok logwi tongbai kha. Phataro watwi misi misi wai tongo. Misi misi wai tongo watwi. Ama khe twi tugui tongo, sakra bwsa amani sago lepin khai rwkha twi tukurwi sari ama bini thani nakha ta. Hinkhe ba lepin khai rwkha. Tugui tugui tongo, babu biyang thaka sidi babu tongmani tabuk. Bolok kheli tongmani nukmani. Babu khe oko kam khai tong hini bokhorogo paper khobwi na watwi o. Nok huk pharwi phai achuk phaikha, o nogo video edit khaigana, ama khe ekta sakla bwsani gana, borok bai tongkha twi tugui phai, khe nok rok phai pai rwkha ba, nok khunai hini tongmani khe watwi sak sak tongsi, tei nok khuliya, twi tukya khon rok o phuaini naitwi nukha na, tukunai video no chwng edit khaibagana, abo sani swkang kap, abono olo twi tukuan. Bondon master phaio kisa kam nangwi. Ama khe tabuk ayang thangwi tongo, chini parani dara khoroksa gari accident wng, bo tini GB thangmani phai tong po, bao phai sapaio, bao tak bazarni phaio, Chandrakala twi phaio. Oro kaisa, ang kaisa chagana, ang khe oro achuk twi video edit khai tongma ta. Tabuk si ang video edit khaibai, ayang sakla bwsa bo thuma bwsa kha bo. Tak tamwi tongo. 4:15, hwnkhe twi tukunai tak video no sebori kalangwi. Oko yang sakla bwsa, bwsa kha hai. Babu twi rok tokwi mai rok chepaikha, bisa bo phaikha, babu ringwi. Twi tukui tak oro phaikha laptop bwskango serial nailaigana hinwi. Horo hwnkhe sakla bwsani bagwi naiphan maya bo aswk khe eng eng wng. Abo sakla bwsa lengtwi nai khe se tongchio ko sakla bwsa khe rojak. Bisa bo phaijak hwnkhe tho serial nai pailaigana. Ang to tak diboro tei mai chaliya hinwi tongo, horo chasinai. Belai over wngwi thanai tong kisa diet maintain khaijina nangsinai. Ani gul gul wngwi tongkha buiyamni sao ani batima mwkhang tabuk batimani double wngwi tong ano. Jebo kubui kok haya diba. Sakla bwsani ri sok paikha. Nongno main vlog o phunukmani pant, tini khe sakani sok paikha genji. Nahanai ta khorok kong bamjak baba no. Ni ri sok paikha ma, nahan, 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 tamoi no. Ni ri sok paikha baba. Tei khoroksa boro nokhor naidi, ayang saka kajak tongma nokhoro. Ayang tike, o pigi song kok sanai tongmani chwngbo berai hai lega sakla bai ang ko. Bwsala oro. Ama khe tabuk satrai sono nai tongo, ko sanja bo wngkha ba. Jethano phone khai nahankha sakla bwsano kisa suklai rwphaigidi bo chaya wngwi tongkha hinkhe sakla bwsano soup baikha, soup bai tabuk twi pora ri tongo, ama khe phatwi chai tongo, satrai bo sogwi paikha, twi pora subwi paikha, montro pori baikha ta. Sakla bwsai bini baba khe koro. Tubudi bono. Twi nung ah hinta. Bo phaio tabuk. Tikhun twi kalam phai dini saka hinkhe. Chini paran bazaro thangwi phaikha. Ano sao sorok gana phaina phaidi khe phaikha ta angbo. Ar hor hinkhe to chini ani obosta bai. Ta highway road gari to obab kwrwi. Bo gari phirogwi maya wngwi tongkha. Gari pura line khungsa ni pore khungsa. Puri twi kwlango bo. Oro ama bai ani bagwi jono lemni lemni khe. Ama sakla bwsano twi ayang achukjak. Babu! O babu! Ele, ani sakla. Aha! Ge tho tabuk salai nagana chwngmo. Ayang tak tamwi tongo 6:01. O 6:01 po. Ang soi kanta kolok ekono ke ek hin sai tongo, 6:05 tamwi tongo. E baba, sakla? I. Chwng oro bo bwsa rok lai mobile nai tongmani, ama khe to ayang serial nai bai kha tabuk. Ang khe thasing bro, toktwi bai alo rungna bukcha kalang thamani. Nahan. Buti komwi hayungwi tongkha. Twi pura rani thang paikha, hwnkhe tho tabuk toktwi alu no khugwi mui sogwi paikha no tini hwnwi chini menu toktwi mui mungsa hwnkhe ang uko nahandi oro dail somwi kalamani dail borok kisa salamani ar tei borok to mai chajakya je phungai mai chamani mar kheno mai o khio tei borok mai chaya tongmani. Ani sakla bwsa khe oro yokjak, ani baba moitam khe oro yokjak hwnkhe ang jotono songya kani kai haikha hai sakla bwsa naphaikha ama tabuk thangkha. Methaka sido ang kok songmani kok, ani kokni reply riya. Sakla bwsani bai ata sok sida de hinwi tamo hinkhe tabuk 8:30 tamwi tong. 8:28, 8:28 tamwi tong. Hwnkhe tho tam tam songkha ang obo nongno oro chalan jora phunugwi risuo. Ang phuru no video khaikha mo sakla bwsano bini nana thani kwlangwi thangkha bwla. Carton thapa o hinkhe abono tei vlog khaimaliya. Sakla bwsano chari akonwi tabuk khe oro mai khurui nakha, mai chalaigana ama yang sakla bwsani gana o, ar Mister Singh bo sok paikha. Hwnkhe abono tabuk mai chai pailaigana. Tamo tamo songkha waisa phunuk rwano. Toktwi bai alu. Tini ang alu no waisa sepegwi bwtwi pethe teke khaikha, moso phekgwi rwi ang ama no songma nukmani abono haikhe songkha. Dal bora, wngko dal kapsa misiwi bora salamkha nokno je phunukmani. Phantok baja, phantok thani tongmani baja khaikha, mo khe phungaini wngko chakmura baja, tini phungai chini nogo chakmura baja tei dal simi no songsio, hwnkhe miyani chakhwi mui tongmani aboni jotono chalai kudi bro tang mai chaliya. O, bono toktwi baja khai rwkha, khe muni toktwi to bosai abono muni bwtwi ri rwkha talo bwtwi. Khe tho tak mai chai nalaigana, chai naigadi baba bahai wngkha mui tho tho. Chai sagadi. Nini nwkrajwk songma hai khe songkha tini. Sajak bwla agi tam tini first time tamo. Ha? Tini tam first time. Aboni ani yami waisa chai nai te. O, waisa ma chai khon ma kok ta. Hai khe to ang songya kho bwle. Alu swbaiwi. O alu yak bai swbai de. Yak bai swbai ta. Rukjak ya diba? Rugwi. Bahai sa? Thoka. Do, hwnkhe ta mai chai nagana ang bo. Sakla bwsa bo thoka. Ama bo, oko mai cha bwkha mai cha phai. Naiphai ma le. Ama mukri phaijagwi. Kogwi mukhumui tongkha sakla bwsa khe amano lo, lo. Nai tongo khe ba. Than than mai chai di hina amano di hoi. Phai ang sakla bwsano mokolwi thoka tabuk khe sakla bwsa. Tabuk thunan swkang muitu makha je nongno ang sakla bwsano ri sokpaini phunukmani. Nongno ang phuji phunuk je kho parcel boy ri kalamani pore chwng nailaikha. Nongno khe phone pogwi tongkha. Miyan video mwnai khoroksa comment khaikha je bai nwng khe paya khotani o phunuk di hinwi. Khe ang miyan o video sai rijak ama bai ani bo order ri rwkha kintu sokpaiya kho, sokpaikhe nongno phunuk ani. Tei khoroksa mwnai ano comment khaikha je bai kumui bai nwng waisa suk live o phai di hinwi. Khe phainai norok jodi ani channel tabuk kuchuk tisa khe ang jodi ani 20K kanai o dino live phainai. Tabuk 12K nango. Khe doti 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 thang subscribe khai rwbai di, nai simi ta thang di subscribe khai rwbai di. Doti doti 20K kari di, aboni holo khe live o phainai hinwi tongo. Khe tei kaisa khoroksa ano mwnai comment khaio, bai tamo kumui khe phaiya da. Kumui no saka phai di hinwi, khe bai song to bisuban dino phaikha. Kumui khe sukurban sarigo phaina tongmani. Shonibar to Biswakarma mwtai tongmani ya diba. Kumui bo, bo ang ayang toila rok bai kwlai kha. Phaimaliya joto jaga Biswakarma mwtai wng khe kumui bo ayang enjoy khai tongkha. Haini bagwi tei phailiya. Abo tinjon mwnai comment khaikha, bo nang comment khai saliya. Vlog tisai. Tho ani sakla bwsani giji nailai naigana. Ani sakla bwsani giji ten tena bahai wngkha sabai di jotono. Collar gwnang. Ko yak to rubber system ni. Ke imono sakla bwsani bagwi ang order rwmani, mo Flipkart, Meesho kunu buya, Myntra buya. Je apps o sudu chwrai rok ri ma thugo, aro se order rw. Hwnkhe abono o pant bo o jaga ni order rw, hwnkhe pant bai e genji mani mwchangno. Sakla bwsa bwskang twi barajak, ukuluk khe korokjak, kotor rok genji hai side twi kisa rajak, aro irok khe butam kwnwi tongo. Tei kaisa. Ang mo khulugwi naima tei saklano chumui naiya kho, waisa waisa phuru chumui nai, chumui nailiya ta. Khe abono bahai nangmai ta sakla bwsani genji jotono comment khai sabai di, kebo sanani ta pok. Kebo naithokjak kebo sadi, sitra kebo sadi. Haiphano comment khaina ta pok, comment khai sabai. Hwnkhe tho, tabuk tei tamo khainai kho ama bo mai chawi phai. Yakrok suya hwnwi phaio kho, phatwi twi aswk kha. Phatwi chanani bagwi. O tini i video aswk jorano khana tei kisa kwtal video tei norok bai dothin malai tongo jotono hor kaham, imang kaham.